Temaşevanên hêja ez ê îro ji we re bultena xwe bi vê nûçeya gelekî xweş, bi van dîmenên gelekî xweş dest pê bikim. Çavê wan malbatan ronî be ku zarokên wan yên şervan ku esîr bûn serbest hatine berdan. Îro 397 şervanên din yên Kurd hatine azadkirin. Lê vê carê piranî şervanên ku azad bûne Kurd in got. Weke her du carên berê bêhtir Ereb bûn yên ku azad bûbûn. Bi hezaran Kurd û malbatên wan esîran bi ala Kurdistanê bi zilxitên dayikan çûne pêşiya zarokên xwe yên şervan yên azadkirî. Dayik ji kêfa re digiriyan, dayikan stran gotin. Şervanekî azadkirî dema ku ji basê dadikeve, logoya Rûdawê dibîne. Yekser bang dike û dibêje Vîvyan Fettah. Ew şervan çend meh bûn ku di zindanên hikûmetê de girtî bûn. Dibêjin ku ew hatine îşkencekirin, hatine îhanetkirin, sûkayî bi wan hatiye kirin. Malbatên ku zarokên wan azad nebûne. Halê wan çi hal e? Diçin cem wan şervanên ku azad bûne li zarokên xwe dipirsin. Yek dibêje, te Ednan nedît, Ednan. Şervan bersivê didin, yên azad dibêjin, kîjan Ednan a? Zindan tijî girtî ne. وين نروح؟ Vîvyan Fettah Allah yselmek em li Helebê bûn. Ev çi qês? Ev sê meh kêm şeş ro. Û muamele we bor çilo bû? A kûçika bû. Niha hûn çend kes hatin berdan? 400. Û jin jin? Nizam ew nedîtî wela. Na. Hevalê jin. Gelek xatkê 400 kes hatine. Niza wela xatkê. Her bas her her mehcek û basik. Jin yê fecir yê re bûn. Basik av çûçik bû hew. Çend kes bûn? Niza wela. Adnan, Adnan û kur bû. Kê Adnan? Adnanî ew ê. Walla ez nizam pirin hebs tijîne. Xêr û selamet te hat. Sax bê. Tu li kur girtî bû? El Helebê vîm paş ez hanîm min bicê paş hanîm Reqê. Muamele we bo re çilo bû? Muamele we hinekî baş bi hinek ne baş bi lêdan pir bû. Erê. Çi ji we re digotin? Wek digot sîlahê re nekin tek re neftirin qesedê. Gof carê we dayî em we bigirin tikî wan berdin tune ye. Hev bû. Baş e tu bi xêr û selamet hat. Sax bê. Xeltikê ser xêrê bi çavê te. Sax be ez qurban sax be xwe li giya be inşallah. Layê birakê min jî hîn tî dayê li xalê min. Hîn tî de hene hîn derneketin Xwedê. Xwedê wele bî zemana mirê. هسه الابيض يا ابو وزات ماني نقطان والله تقريبا نفسها هي معاملة واتشلو بو بخدي اه الابيض نزل نا نتمام بس اه فيدك اه قطان باش يعني شو غش من ثاني هذا ما نذكر سي ما هي تتقرتيه اري راسنا كان شور قوتن امي وبردن بخدي هاي مجيتنا بريم اشتلا ابيض بين اري قطان شوري بين شش روج هفتيه كي المتي ما كان ان شاء الله ان شاء الله يعني ان شاء الله سر خيري بس سر خيري صعب يا دي ربي حبي أسرع دركبه لو قيمة إن شاء الله كسكي نمين إن شاء الله كشي دركبه إن شاء الله كشي بقرن مالي أخوة ايوه جهه مصطفى لا والله لا هاي ما تشكيت النبو هاي ما تشكيت النبو بو دير الزور معاملة وبور چلو بو خدي باش بو نه باش بو تعذيب تيد هبو لخسنها بو آه. چلو بو اسلوب اللي خسناوا خدي بدارا المدان خرطومي صحية المدان آه جاركي ام درخصنا تشميسي ام اهانة كرن آه بيل عالمي ما واكرن اه چش ورد قوتن آه، جمرت قون خنازيري قصدينا ودمي ام بريندار جيبون المجدان وامنت برنا خستخانه خوارن ددان و خوارن هبو ليكين بو. Selametî ye. Wey sabe. Xeltkê lawkê te hatiye? Eh, ana wa suretê xwe ser telefona bavê xwe şan Elî. Ah, bor iştexilî. Berê iştexil wa wa suretê xwe suretê xwe ji mer şan. Va va basê de. Di basê de ye? Eh, vay vay. Eh. Te bi xêr û selamet. Sab û sab Rabbî giş bigên înşallah giş bigên ca xwe bavê xwe. Hêsîr bû. Ev çi me hêsîr? Sê me. Hay te jê tune bû? Wala carkê iştexil û carkê dengê xwe şandin. Li kur bû, di kîja zindanê de bû? Li Helebê bû. Min got a Helebê de. Li Dêrhafir hatibû girtin? Dêrhafir hatibû girtin çûbû biribûn hepsa Helebê. Mentîqa Zehra bû. Birayê min. Şadirana. Elhamdülillah. Li kur girtî bû? Dêrhafirê. Sab Rabbî giş xêr û selamet werin. Navê birê te çi ye? Elî. Dilşêr. Lawkê min yadê ez qurbano yadê. Çend meh hêsîr e? Yadê ev sê meh yadê bûk a çara yadê. Ez qurbana şervanê xwe bim. Hevjîna wî ye? Xwe hêwîn yadê xwe hêwîn yadê. Me heviya me Xwedê. Elhamdulillah ya Rabbî. Û bi xêr û selamet û sax bin Rabbî. Ser xêrê be çî te ye? Layî xakî min. Ev çi qeys girtiye? Bî sê me bil Şêx Mesûd hat girtin. Bi Şêx Meqsûd hat girtin. Şervan bû. Erê û layî min jî Wahîd bi vî robî hew jî Şêx Mesûd esîr bî bernhewa newedar.